with stevia glycosides, mangosteen, and vitamin D3. Essential in keeping the body physically, mentally, and emotionally healthy. Get Premium D3 Coffee Mix at your nearest leading pharmacy today and experience the power of the sun in a cup. Matamlay ba lagi ang katawan after kumain dahil kulang ka sa fiber at malakas sa puting kanin? Mag Santon Gold Herbal Tea, ang herbal tea na may malunggay na puno sa fiber at mas mataas sa mga nutrients. Turmeric na may taglay na anti-inflammatory properties at cinnamon bark na tumutulong sa pagbalanse ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea, iwasan ang panghihina ng katawan dahil sa kakulangan ng nutrients at unti-unting pagtaas ng blood sugar. Mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Wow! Gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na? Oo. Gwapa sa kunay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage. Kag may aray ni sang 𝐗𝐂𝐈𝐓𝐈𝐍𝐆 with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay, oo Ako paya. Kabalo kayo na yung Clear Skin Herbal Soap. Damo man ni sang vitamin C. Antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐗𝐂𝐈𝐓𝐈𝐍𝐆 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lang gid bala. Diin tagali mabayad sa tusyon mo. Oh, galit diriyo. Dali na. Centum Plus Herbal Oil. Jenny Abellion, taga-Kutiki. Dati, parating sumasakit ang aking puson dahil sa menstruation ko. Gumamit ako ng Centum Plus Herbal Oil na wala ang sakit ng puson ko. Centum Plus Herbal Oil. Isang pahid lang sa puson. Desmenoria. No more. Centum Plus Herbal Oil. Santon Vitamin C, ang alkaline no vitamin C. Ako po si Jonel, isang gym instructor. Katuwang ko sa araw-araw ay ang Santon Vitamin C. Tunay nagbibigay sa akin ng lakas at energy araw-araw. Santon Vitamin C, ang alkaline no vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Madayat na ko buwas XFM. Exciting! Chronic pain? Ang sakit. Mag-Cysta Pain. Muscle fever. Acute pain. Kahit ano pang pain. Basta pain. Mag-Cysta Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Cysta Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Cysta Pain. Mabibili sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Agora sa XFM, Radyo Patrol, Iloilo, alas 4:21 na sa aga! Exciting Pilipinas! Exciting Pilipinas! Suguran ang imong aga sa 100.7 XFM Iloilo sa Exciting Pilipinas! Exciting sa impormasyon! Exciting sa balita! Exciting sa istoryahanan! Exciting Pilipinas! Bango na! Mata na! Exciting Pilipinas!
Exciting Pilipinas! Exciting Pilipinas! Ang oras din mga katropa sa XFM Radio Patrol Iloilo, alas 4:21 na sa aga. Morning Iloilo. Kamusta na aton makautoran sa aton magkabenan sa aton mga katropa diri sa palibot sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Nagabatiron kamo mga katropa diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Batiyon kami sa inyong mga radio pagi sa frequency nga 100.7. Amo ni sang una ba ang frequency sang Z100 na paborito ninyong estasyon sang diri sa Iloilo City. Ang Z100 subong amo ni ang ginamaintinar sang XFM Radio Patrol Iloilo. 100.7 ang amon nga frequency. Ari kami sa FM band sa inyong mga radio. Kamusta na? Kamusta? Yari kita makabanan sa ika-16 nga adlaw sa bulan sa Marso. Naglampuwas kita sa tunga sa Marso. Yari kita makabanan sa ika-16 na nga adlaw sa bulan sa Marso. Gahilapit tigid lamang ang campaign period para sa mga local candidates. Kamusta ang aton mga kautoran, aton mga kabanan, nakapanglista na kamo sinong inyong pagabutuhon. Hindi nyo pag ipadala ang inyong mga emosyon sa kung sino ang pagabutuhon ninyo. Dapat ang mga kandidato kung mga tao nga makahatag sa aton sang maayo nga putoro para sa aton nga pungsod kag para man na sa aton iyang nga mga Pilipino. Exciting Pilipinas! Exciting Pilipinas! Kamusta na aton nga mga suki nga mga taxi drivers nga padayon naggaupod sa aton subong nga aga? Kag sa mga programa sang XFM Radio Patrol Iloilo. Pariwa business ang mga drivers sang Light of Glory, Tata Taxi Drivers, good morning. Nakipan ang Momo Feed, nga aga pa nagabugtaw ang ilang mga driver kag maglumbayag naman sa palibot sang syudad. Agod nga mag-serbisyo naman sa mga pumunoyong Ilonggo. Ang aton nga mga taxi drivers dira sa G-Lord. Dira kay Tuto Bacolado, good morning. Nakiman ang aton nga mga soki nga mga taxi drivers sa Biyahira. Dira kay Nong Rino, good morning. Kay Nong Ricky dira sa Kaulikan Taxi Drivers, good morning. GDR Taxi Drivers kag suman ang Forbes Taxi Drivers, good morning. Nagapamati ka mo diri sa XFM Radio Patrol Iloilo, nakitba na aton nga mga suki nga mga taxi drivers dira sa kay Nong Ricky sa Kaulikan, good morning. Exciting Pilipinas! Kadlaw nato ng aton sining nga may nadlaw, hindi kita magsagi ka pinasubo, hindi kita magsagi nga kinasubo kag padala ang aton nga emosyon sa sitwasyon subong sang aton nga pungsod Pilipinas. Dapat magkadlaw kita. Kon kita magtililipon, tama gid ka sadya. Abyan mo, abyan ko, kon kita magtililipon, tama gid ka sadya. Magsinadya kita makabenan kag hindi naton pag ipadala ang aton nga emosyon sa anuman nga gaguluwa subong sa mga social media. May kang tanan sa sitwasyon sa aton nga aray presidente dito sa detention facilities ang International Criminal Court. Bangod ara siya sa maayong kakahimtangan. Kaya man ang tanan ko nga mga bagay may ara kita nga gatawag nga konsekwensya. So ang aton nga paghimuon mga katropa mo ang pagpangamuyo para sa kayuhan kag maayo nga sitwasyon sang aton anay presidente nga si former President Rodrigo Duterte. Alas 4:26 na makabinan, nagapamati ka mo diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Exciting Pilipinas! Exciting Pilipinas!
Bation kami mga tropa sa inyong mga radio. Kag so muna ka live stream kami sa amon nga Facebook page ang XFM Radio Patrol Iloilo kag XFM Iloilo 100.7. Sa gyapon mga katropa, ako si katropang FEBE Board Tibor Morales. Top kita alas 5:30 ang tak na subong nga aga. Dirigid lamang sa XFM Radio Patrol Iloilo Exciting Pilipinas. Yari kita, top ka 5:30 kita ha. Agad magdulong sa inyo sa nagapangunang mga balita kag impormasyon. Diriya sa aton sa palibot sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Lakip makabadan mga balita sa palibot sa pungsod Pilipinas. Ang inyong mga greetings, inyong mga pa-shoutout kag inyong mga pagpanamyaw sa inyong mga abyan, sa inyong mga friends, kag sa inyong mga gin and friends. Magod man kay hindi mag-upod sa inyong panindugan sa inyong kausa sa sining sitwasyon karon sa pungsod Pilipinas. Abi, friend liwat. Friend request Upod naton sa technical side si katropang John Ray Bertes. Sa gyapon ang inyo katropa ko si katropang FEBE Board Tibor Morales. Kamusta ang inyong mga kagahon nagaulan ang pila ka mga lugar diri sa probinsya sa Iloilo? Kabait kung tani nga nakahatag ini sang mayong nga dulot para sa mga tanom naton. Ilabagid mga kabanan ini ang mga nabilin nga wala pa ma-harvest nga mga palay. Pero hindi tamang pagpatamaan, Lord. Kay basikon madunot naman ang gitanom nga mga sandiya kag mga milon sa aton nga mga nguma. Alas 4:28, gina-welcome naton mga kabanan naton sa mga katropa sa diri sa Western Visayas. Sige, unda lang kamo noy, masunod lang kami. Pwede ba na nga i-virtual yun lang to para nga kuan namon si Tose ang amon. Si Tose. Welcome sa aton nga mga kautoran, sa aton nga mga kabinet diri sa XFM Radio Patrol Iloilo Exciting Pilipinas. Kon kita magtilili punta magid ka sadya. Abyan mo, abyan ko. Kon kita magtililipon, kanta kita kag magkadlaw. Kadlawan talang ning sitwasyon naton magkabalan kay kagabudlay nga magsag kita upod sa mga emosyon sang aton makautoran kay sang una ang isa lang aton nga ginapatihan sining nga mga balita ining gaguluwa nga mga balita sa radyo pero subong kadamo-damo namang kabanan mga katropa sang mga fake news. Kahuluya no? Kahuluya mga kabanan, kahuluya gid. Ang ginatubang mo bala sa mga kano to nga mga judges tapos magsagi ka mo iya binutig bala nga man ko ng sitwasyon baho Diyos ko. Halungan tayo ni mga kabitan nga mga tao kay man ni sila nagagatong sa aton nga sitwasyon mo nang akon nga panamagan sa inyo mga katropa hindi kita mapasadaso kay base kon kita ang mapaso. Ang yatong mo daton mga kabitan ining ginhiwat nga pre-trial Chamber 1 Conference kay former President Rodrigo Duterte sang Sabado sa gabi kadamo sa aton ang naghulat sa mga sitwasyon ba mga 30 minutos gid lamang ang paghiwat makabanan sang sining first trial Chamber Conference para kay former President Rodrigo Duterte. Nebadan nato ni siya ang gin-arestar mga katropa sa International Police. Bangod man sa kaso nga crimes against humanity, may ang tanan makabanan sa iya sining war on drugs from 2016 and 2019. Di ba ginambal naton nga ang tanan nga mga bagay may ara mga katropa nga mga konsekwensya, may ara gid mga consequences. Ang oras diri sa XFM Radio Patrol Iloilo 4:31 na sa aga. Exciting Pilipinas!
Padayon ka man kami ng gapmati diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Exciting Pilipinas. Sang Sabado sang gabi man kabanan ang unang ngagin patigayon sining Pre-Trial Chamber Conference 1 kay former President Rodrigo Duterte dito ya sa International Criminal Court or International Criminal Court man kabanan dito ya sa Hague, Netherlands. Ang tinutuyo sa mga katropa nga basahan sang panumbungon si former President Rodrigo Duterte. Kagi na require ang iya sini nga personal nga appearance apang wala siya makatambong mga katropa bangod man kay ginpayag sang iyang abogado nga si former Executive Secretary Salvador Medialdia nga naglaing kuno pamatyag sang anay presidente. Bangod sining bangod sini ginset sa September 23. September 23 ang ginset sining nga schedule sa confirmation mga tropa sa charges batok ya kay former President Rodrigo Duterte. Exciting Pilipinas! Exciting Pilipinas! Good morning sa ato mga katropa, sa ato mga kabenandiraya sa Barangay Tiuna, San Joaquin, sa kay Marigold Polines, kag sa Polines family kay Reza Faith, lagit man kay Rimari Polines dira sa Canada. Good morning! Nagapamati ka mo diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Ang natabo mga kabenan sining alas 9 ang takna sa gabi sa Sabado, giniwat ang pre-trial sa kaso ni Anay President Rodrigo Duterte dito ya sa International Criminal Court. Kabahin sa sining among pre-trial chamber conference 1. Amo kontani ang basa formal o ang confirmation sa kaso nga ginapakatubang ni former President Rodrigo Duterte. Apang wala sini makatambong ang anay presidente, ang ex-president, bagman kay ginhambal sang iyang abogado nga si Attorney Salvador Medialdia nga naggalain kuno pamatyag niya sang former president, bagmati mga anom kuno ka oras ang travel niya sa eroplano halin sa Pilipinas pakadto dito sa Netherlands. Wala siya makatambong kabangdanan nga kabagdanan mga kabanan nga ginset sa September 23. Ang confirmation sa charges hearing batok ya kay ex-president Rodrigo Duterte. Giniwat ini sang Biyernes ang gabi, malas 9 ang takna sa Pilipinas. Kabahin sini sang among hearing kuntani, amo ang pagpresentar sa miyembro sang mga judges sang International Criminal Court. May kang tanan sa akusasyon nga crimes against humanity batok ya kay ex-president Rodrigo Duterte. Yo, bangod man kabinan nga wala siya personal nga nakatambong sa among nga hearing. Ginpatigayon ang proceeding pag-iya sa video link. Kabali dito sa custodial facility sang ICC si ex-president Rodrigo Duterte, samtang ari naman iya sa courtroom ang mga judges kag ang iyang abogado nga si
former President o former Executive Secretary Salvador 𝐷𝐆𝐆. Nga mo lang ang personal nga nagtambong sa among hearing bilang iyang legal counsel. So makabanan sa spokesperson sang International Criminal Court nga si Adi L. Abdallah. Kati mo nabi ko ang rason sang legal counsel ni Duterte ngati madugay ang iya biyahe halin sa Pilipinas pakadto iya sa Netherlands kapoy ang anay presidente. Kaging confirm mga katropa sang spokesperson sang ICC ngara sa detention center si former President Rodrigo Duterte kaya naggaguluwa mga balita. Naging palaptan ni Attorney Salvador 𝐷𝐆𝐆 nga wala kono dito sa detention center si former President Rodrigo Duterte. Gali kay gin pamedikal. Amo nang aton iyang bantayan ining mga otod bala nga mga komento. Kay basi may sugpon ini. Amo na nga hindi kita magpati, gilayon. Tiara gali dito sa detention center ang former president, ginpamedika lang. Pagkatapos ginpagwa nga statement yan ni Attorney 𝐷𝐆𝐆 nga kuno wala sa ICC si former president Rodrigo Duterte. Sa among hearing, nakasoksok sang blue nga suit kag tie si former President Duterte agod nga i-confirm nga siya na ang ICC, ang mga judges amo ang decide nga amo ini ang soksokon ni former President Rodrigo Duterte. Ang suit nga blue kag ang iyang nga krobata o kon ang tie agod nga ma-confirm nga siya gid si Duterte kaning ipagi sa video link lang mo. Sa mo nga hearing ibangod man sang video link ang natabo mga katropa nga gin reschedule sa mga judges ang masunod nga hearing. Nga muna ni ang confirmatory hearing may kaangtanan sa charges batok kay former President Rodrigo Duterte. Sa September 23 ang masunod or ang ginatawag sining confirmation hearing. Sa pagbasa sa akusasyon batok ya kay former President Rodrigo Duterte. Sino sa mga judges ang International Criminal Court nga mahimo nga mag-file si Duterte sang interim release. So pwede siya maka-file sa petition nga temporaryo nga i-release siya anay sa kustodiya sang International Criminal Court sa tion sang hearing sa September 23. Inisuno makabanan sa ginannounce ni presiding judge Romanian Yulia Antonila Motok nga mo nag-preside sa among hearing mga kabayanan. Yan pahayag ni Motok nga sa confirmation of charges hearing, si Duterte mahimo nga makakontest sang charges. Bota ba doon siya nga pwede siya i-contest niya ng mga charges batok sa iya. Dahil kati
ginasagi man ako mo. Nga siya di, sa mga pulis da, sa mga armeda, siya wala kayong trabaho lang kayo. Ito na sila niya ang sinasabi ko noon. Ako, niya ako manabat sila tanan-tanan. So, suno kay Judge Mutok, sa sining confirmation of charges hearing, si Duterte ang mahimo nga makakontest sang charges. Challenge sang ebidensya, i-challenge sa mga ebidensya, nga gin-provide sang prosecutor kag mag-present man sang kaugalingon niya nga ebidensya. Dugang pamakabanan ni Mutok nga antes ang trial, mahimo man ang anay presidente nga mag-file sang petisyon para sa iya nga interim release o kontemporaryo siya nga iga-release sa detention facility o kon sa paginakop sa International Criminal Court. Depende sa mangin bugat kag rason nga ihambal sang former president kung makakonvince ini makabanan sa mga judges sang International Criminal Court. Alas 4:43 sa makabanan diri gyapon sa XFM Radio Patrol Ilo. Ang aton nang iyang makabanan nga udikda. Ang aton iyay kayong lawas kay man bisan ano pa dayon nga hearing to iya sa International Criminal Court. Kung magbalatian kita ay sagi kita iya ka problema sa sitwasyon sang aton anay presidente. Okay na to siya, okay na siya rule. Okay na siya rule, okay na siya dito sa detention facility. Amo naghambal siya mismo, naghambal siya ti ini na siguro amo na ni siling niya. Sa tanan nga mga military, sa tanan nga mga pulis. Kaya trabaho kayo. Ito na yung sinasabi ko noon. Nya ako tanan-tanan ang manabat sini. Itugyan tan lang ini makabanan sa aton nga mga judges sa iya nga mga lawyers. Hindi may sako nung kabrayton nga gin-hire ang anay presidente agad nga magdepensa sa iya. Ihatag ka lang na sila ang pagdepensa o kung ang mga legal battle ni makabanan kasi wala kita sang may memos dira alang indibunday na magsagi pa kita komento. Kaya ang aton komentar, aton komento, nagadugang na makabanan sa pag-fuel o kung pagdabok sa sitwasyon naton subong. Ang aton lang pag-imuon mo ang pagpabaskog sa aton nga immune system para nga kung ano matabo sa Pilipinas. Makatanong patagyapon niya sa kamuti kag balinghoy magkaon kita gyapon nga mga Pilipino. Kita pa ya mga Pinoy. Amo na kon nga kita diri sa XFM gina-advocate ginamon sa inyo. Napabalo ginamon sa inyo nga para mabaskog aton nga immune system tumar kita sang Premium D3. Kaya man ang Premium D3 ginpabaskog ini ginpepektibo. Asubo nga panahon nga uso ang obosipon hilanat nga trangkaso. Hindi natin papabayaan aton nga lawas sa maigo sa ring nga balatian, proteksyonan pinaagi sa paginom sang pinakabago kag epektibo nga Premium D3. Ang Premium D3 meron siya nga vitamin D3 virgin coconut oil ka moringa oil extract. Ang Premium D3 may kapasidad sa pagguba kag patay sa mga bakterya kag viruses sa aton nga lawas. Kag may ara man nga antifungal kag anti-inflammatory properties. Ang moringa oil sa Premium D3 puno ini sang vitamina, minerals, protina kag may 110 ka klase nga antioxidant nga nagdelay sa skin aging kaya mag Premium D3. The superior and powerful ultimate trio ang Premium D3 hindi ta pagkaproblemahan ang sitwasyon sa aton nga presidente. Ang aton nga former president nga si former President Rodrigo Duterte kay okay to siya. Ang aton lang saguron ang aton nga lawas kay hindi kita maigo sang balatian. Exciting Pilipinas!
Mati kita makabanan antes mabati naton ang hearing dito sa International Criminal Court. Kag ang reaksyon ni Governor Arturo Defensor Jr. may kaangtanan sa pagdakop kay former President Rodrigo Duterte. Mamati kita na sa mga testimonya sa mga nakatumar na kag nakatilaw na sa produkto sa 𝐗𝐂𝐈𝐓𝐿 Incorporated. Ang oras alas 4:46 na sa aga. Kidney problems ba? O di kaya diabetes, hypertension, o baka naman heart problems? Mag-Sundown Plus Gold ka na lang. Mayaman sa polyphenols na isang mataas na uri ng antioxidant. Sundown Plus Gold. Sigurado ka dito. Sundown Plus Gold. Ang mas pinalakas, pinabisa at mas pinahusay. Iba ka sa lahat. Sundown Plus Coffee Mix. Iba ka sa lahat. Tamang tapang. Sa lasa, panalong-panalo. Sundown Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. Vision X Plus. Vision X Plus. Soft gel capsule. Ang nag-iisang kapsula na may taglay na lutein, zeaxanthin, beta-carotene at vitamin E. Mga kilalang antioxidant na nakakatulong maiwasan ang problema sa mata gaya ng cataract, glaucoma, pterygium at iba pang problema sa mata na nagdadala ng panglalabo at pagkabula. Vision X Plus. Soft gel capsule. Ang kapsula na sadyang ginawa para sa mata. Vision X Plus. Soft gel capsule. Mabibili sa mga butika. Premium D3. Premium D3. Ang pinalakas na vitamin D3. Isang functional supplement na mas pinalakas ng VCO at moringa oil. May taglay na mataas na medium chain fatty acids na nakita sa pag-aaral na malaki ang maitutulong para mas mapalakas ang immune system at malabanan ang mga sakit na virus at bacteria ang dahilan. Premium D3. Premium D3. Ang vitamin D3 na pinalakas ng VCO at moringa oil. Mabibili sa mga butika. Para sa mga lalaking tigasin, mag-turbo. Pinapalakas nito ang libido. Nakakabuhay ng dugo. Mas malakas, mas tigasin pag naka-turbo. Kaya pare, subukan mo. 100% effective turbo para sa lalaking tigasin. Sundown Plus Herbal Soap. Si Aida Cordero, taga Butiki. Itong bala sa akong panit sa bunyahan ko. Karwa, katlo ako nagamit ko ang Sundown Plus Herbal Soap. Dura ang akin itong sa mga panit. Sundown Plus Herbal Soap. Nanamigin! Sundown Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, bantayi ang exciting nga drama nga magapalayag diri lang sa inyong paborito nga estasyon. XFM. Amo na ining tion nga ginaulat ko. Ang masulok ka sa isa ka malinong kag mabugnaw nga lugar. Ay, kag wala ako maghinulsol sa akong desisyon. Ay, imo ako subong kag tubtob sa katapusan nga tion. I love you. I love you more. Endless Love. Mabatian diri lamang sa inyong paborito nga estasyon. XFM. That's right! Dito ka na sa nangunguna. Radyo na pinakamasaya. Katropa mo forever. XFM makes life better. Exciting! Malayo sa pamilya dahil kailangang magtrabaho sa ibang bansa? Huwag mag-alala sa number 83 OFW Party List, bida ka. Sa 83 OFW Party List at kay Congresswoman Marisa Del Mar Magsino, bida ang kabuhayan, kalusugan, edukasyon, agarang aksyon, praktikal na solusyon para sa ating mga OFW. Ang 83 OFW Party List ay sandigan at kakampi mo saan man sa mundo. Iboto ang number 83 OFW Party List. OFW, ikaw ang bida. OFW Party List. Sagad na siya mag-shoot, how? I-shoot na pa! Oops! Bola sa basketball, ha? Basikoin.
Ano naman ang napanumdum mo? Mga katropa, get ready for the biggest basketball league in Iloilo City. The XFM Basketball League. The XFM Basketball League, where every game is a showdown. Join us for electrifying games, force rivalries, and unforgettable moments. Tune in to 100.7 XFM Radyo Patrol Iloilo for updates. And don't miss your chance to catch all the actions live at our Facebook pages, XFM Radyo Patrol Iloilo and XFM Iloilo 100.7. Experience jaw-dropping plays with XBL. XFM Basketball League. The XFM Basketball League. I-shoot mo na ang ball, ang sarap mag-basketball. Exciting! Sister Pain. Si Michelle nagali, isa ka sales stage, nakabatsyag ko sang isa ka si man nakakaputlay sang pagtindog. So bragit kisa klero sang nag-inom ko sang Sister Pain. Minutes na ginag-agi, nakatindog na ko dayon diretsyo kag makalakas. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga butika. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Ang oras sa XFM Radio Patrol Iloilo, alas 4:53 na sa aga. Exciting Pilipinas! Exciting Pilipinas! Samtang inulat natin makabinan na aton nga koneksyon sa Pag-asa Iloilo. Balawantang pinakaulihing kaimtangan sa aton nga panahon sa buong adlaw. Kinatamin natin sa good morning ang taga-Banasan maaga pa nagabugtaw si Lurid Damaso ba? Ay kami pan Lurid Damaso bahala na kamuda. Di bila ron may saging yaw kinaron na taga-Banasan. What problema saging basta't labing ahay. Kami pa yan taga-Banasan. Lore, no? Good morning kay Lore Damaso dira sa Barangay Tinggian sa Balasan, Iloilo. Good morning kay Mami Rini Cabar. Blessed Sunday morning. Take care and stay healthy. God bless you and your family. Amo man kay Mami Rini Cabar kay tapay ng halin iya sa isang una di bla Mami Rini makakaon taton ka kamote saging amo man ang aton sa una nga kuan di bla aton nga balon sa eskwelahan. Hi, kahaling kay Ma'am Mary Cabar. Ano makabinan natin koneksyon sa Pag-asa Iloilo? Apod kay Engineer Charlie Depra. Engineer mayong aga. Live ka sa bong dire sa XFM. Radio Patrol Iloilo. Apod mo dire si katropang FEBE Board Steve Morales. Good morning, Liwat. Yes, sir. Mayong aga namin. Aga tayo matagpala mag-isa nga. Yan na pinakaling lakas ng panahon. Karoon nga at law, Marco 16, Roswell 25. Northeast Luzon, nagapit sa extreme northern Luzon. Samtang East naman nakapito sa nabilin niya bahay sa puso. So, niyan daw ang Bantang Visayas, partikular na sa Lansang Nino, pagkapangibabasa niya po ng pag-isa magalumon niya kalangitan, may mga posibilidad sa mga isolated ng mga pagulan o tumilat na nag-uop dala sa East. Hindi natugtog pagkasarangan niya hangin, magali namin niya ng silangan, magadalas na magsanitog pagkasarangan niya pagbalot sa kadagalan. At ang sarong temperatura ng sa 26, tugtog sa mga sa 26 grado. Adlaw magabot ka ka sa 25 niya aga, magatunod alas 6 ng hapon. Ikaw man ito paningin sa panahon sa Iloilo Pag-asa sa Liga. Engineer, sa buong adlaw may pila ang aton nga estimate nga heat index? Sir, ang forecast index nato na posible magabot sa 39 degrees Celsius. Okay, at least na lubo-lubo siya kumpara sa ligad tong adlaw nga 41. Pero engineer nga ang may mga kabanuanan diri sa aton sa probinsya nga nagatupa ang ulanhaw. Yes, so far, mga pagulan, so far sa kanila, wala makita may nasita ang ingay weather test ng bansa. May mga pagulan man, mga isolated lang sa Quiapo ng mga pagulan. Okay, madamang salamat, Engineer. Welcome, may nga. Okay, nabatian makabanan natin koneksyon sa Pag-asa Iloilo upon kay Engineer Charlie Depra. XFM Weather Update. Weather Update. Posible makabanan ang aton nga index sa subong adlaw magalabot ini sa 39 degrees Celsius pero mainit gyapon ni makabanan kay man ginadapya bala sang hangin mapaang inabi pagid kon way kasang kuoton sa bulsa mo tapos gidway gainit pagid panahon
Sa aton mga kautoran, hindi kita mapahiblad kay man kung mahiblad kita, hindi kita makadesisyon kung anong aton nga mga dapat nga desisyonan. Kung nahiblad kita, dasig sa aton mainit, dasig sa aton mainit. Hindi ka resulta makabilan sa mga bagay nga hindi dapat matabo. Maginom kita makatropa sang Santon Plus Gold. Kaya man, mayon siya ang Santon Plus Gold. Makahatag proteksyon sa aton kung high blood kita. Di ba na Mary Kabar, good morning. Kag sa mga personal dira sang Mary's Refreshment sa Barangay Bulilaw sa Mandurriao, good morning. Kakon na para nga hindi kita mag-high blood, kakabudlay daan kung mag-high blood kita, gusto lang kita mamuyoko kang magparampuay, isa high blood kita, gamay lang nga bagay, singki na yon. Mas mayon nga imna naton sang Santon Plus Gold Herbal Capsule kag Santon Vitamin C. Damo na nabuligan sa pag-inom sang Santon Plus Gold Herbal Capsule. Tungod kay ini puno sang antioxidant properties nga makabugig sa tanan nga sakit labi na sa mga hubag-ubag, bukol, arthritis, rheumatism, kag high blood pressure. Limpyuhan sang Santon Plus Gold Herbal Capsule ang aton nga dugo nga posible tunaan sang lain-lain nga sakit. Makabulig ang Santon Plus Gold Herbal Capsule. May masakit nga diabetes ang Santon Plus Gold Herbal Capsule. Mas epektibo kunupdan man sa pag-inom sang Santon Vitamin C ang alkaline nga Vitamin C. Nakapapida ba ng tanan na mag-inom kita mga katropa sang Santon Plus Coffee Mix sa mga hilig mag-inom kape kagapangita kape nga namit na kag-healthy pa. Mag-inom kita mga katropa sang Santon Plus Coffee Mix ang kape nga natural makabulig sa tanan nga balatian. Labi na sa mga hormonal balances nga mo ang kabangdanan sa mga bukol-bukol sa aton nga lawas ka problema sa mga lalaki. Pareha sa prostatitis o kung pagubag sa prostate sa aton mga suki ng mga taxi drivers. Labi na mga suki naton nga mga drivers ang series kag pinapagid ka mga drivers ang van nga naggalong distance ba na. Maayo ni siya namin isa mag-inom kita sang Santon Plus Coffee Mix kay kung magdugay kuno nga aton nga pungko sa sunod sa aton nga salakyan kay init man ang aton nga buli. Tibang init aton buli apektado man ang aton nga prostate. Di ka magubag kina, magpakonsulta kita, laban-laban nga hambalong kita sa doktor. Bowser, may ara ikaw nga prostatitis, pwede nga i-recommend ko ikaw sang dialysis ba? Kabudlay daan ko na i-dialysis. Kita na inanadayan ang kondisyon sa aton nga lawas. Para nga padayon nga kondisyon ng aton nga lawas. Dikawan nato ang prostatitis para permi lang okay ang biyahe sa aton nga mga kautoran nga mga taxi drivers, mga bus drivers kag mga company drivers. Kaya man dako mabulig sa pag-inom sang Santon Plus Coffee Mix kay ni may isoflavones nga mag-control sa aton nga hormones all natural na kakapi ka na may bulong ka pa. Mga agad sa aton mga kautoran sa aton mga kabenan sa Antique Gapmati sa buong 93.3 XFM Antique. Dira sa kay Randy Londres, no? Dira sa San Jose Antique, good morning. Dira man sa Bidia family sa Barangay Lariuha. Sa Bilisyon Antique, good morning. Sa Mundihar family diyan, good morning. Nakiman diyan sa Lariuha, Patnongon Antique. Good morning kay Nung Berting Rimondo. Dira sa Libertad, good morning. Nagapati ka dyan tulad sa XFM Radio Patrol Iloilo. Dira kay Tuwin sa Hamtik Antique. Sa Notse family diyan kag sa Mateo family, good morning. Dira kay Sandra Haudines. Sa Haudines family, kag sa mga membro o mga personnel sang Lopez Machine Shop, good morning. Gapmati ka mo diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Exciting Pilipinas. Good morning kay Ma'am Mary Kabar. Hi, hello. Kay Freddy Macaronico, good morning. Happy Sunday man, Freddy Macaronico. Aling kay Mary Kabar, blessed Sunday mga katropa. Take care and stay healthy, everyone. God bless us all. Listening Saturdays, 3:30 p.m. from Florida, USA. Kamusta ka mo din? Ma'am, layo na sa inyo ang wildfire. Padahin ko ng wildfire sa buong sa inyo sa California.
Good morning kay Emily Alteliero. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Kay Mama Luhabi ko. Good morning. Dira kay Borno, kay Risa sa Borno Pork and Beef Dealer dira sa Santa Barbara Public Market. Good morning sa inyo. Nakipandra sa IJs. Kag kay Mimi Meat Station sa Santa Barbara Public Market. Good morning. Dira kay Pareonyok Bade sa mga membro kung mga personel sang Onyok Construction Supply Haulers sa Barangay Talanghawan, Kabatuan. Good morning sa inyo, dira. Kuwan pa lang ko na pamatian ang radyong gamay kay man karon pa na mauwang ang speaker sang Onyok Construction Haulers nga daw speaker sang Five Brothers Sound System. Exciting Pilipinas! Exciting Pilipinas! Tabi naman good morning sa dira kay Richard kay Baby Nakita sa Richard and Baby Pork and Beef Dealer dira sa Fenty Street sa Iloilo City. Sa mga membro sang Dabaronong Boys sang Pinoy Frozen Foods dira kay Pinoy kay Nining Baroka. Good morning sa inyo. Ang oras alas 5:02 na makabadan diri gyapon sa XFM Radio Patrol Iloilo. Ano ba ang porsyon mga katropa sang ginpatagayon sining pre-trial chamber conference kay former President Rodrigo Duterte nga nagrepresentar sa iya amo makabanan si Attorney Salvador Vidaldilla ang iyang executive secretary sang siya pa ang presidente. Porsyon ang ini makabanan na lugabi katropang John Ray. Recordings and the taking of photographs. Please go ahead. Si Judge Mutok. Je vous remercie. Vous avez une... Thank you. You have 1 minute to take photographs and record videos. Wala makatambong dire si former President Rodrigo Duterte. Magulban kay siya ang gin-video link lang. Officer, could you please call the case? Thank you, Madam President. Your Honours. The situation in the Republic of the Philippines case, the prosecutor versus Mr. Rodrigo Roa Duterte. Case number ICC 0121 0125, and we are in open session. Merci beaucoup. Thank you very much. I will now ask the parties to introduce themselves, starting with the Office of the Prosecutor. Please pause before speaking and speak slowly to allow the interpreters to interpret appropriately. May I ask you to introduce yourself and to confirm whether the list of your staff that I received prior to the hearing is correct, Mr. Prosecutor. President, Your Honours, good morning. The list is correct. Once again, Deputy Prosecutor Manjay Niang to my left, trial lawyer Edward Jeremy behind us, trial lawyer Robin Croft, International Cooperation Advisor Chantel Daniels, and our very able case manager Grace Go. I'm Karim Khan, the prosecutor. Merci beaucoup. Thank you very much. I now turn to the counsel for the defense of Mr. Duterte. As everyone can see, Mr. Duterte is present and is attending the hearing via video link. As Mr. Duterte made a long journey involving a considerable time difference, the chamber authorized Mr. Duterte to follow the hearing at a distance. His counsel, however, is present with us in the courtroom. Thank you, counsel. Please introduce yourself. Nagapamati ka mga sa pre-trial conference. C. Medjaldea, counsel for kay former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Gambal sawong si Attorney Salvador Vidaldilla ang counsel ni former President Thank you very Duterte. much, counsel. I will now introduce the chamber. By my side, we have the
Judge Rain Adelaide Sophie Alapine Gamsu, the Vice President of the Court, and Judge Maria del Socorres Flores Liera. I am the presiding judge of the pretrial chamber 1 of the court, and my name is Julia Antoinella Motok. Now, I would like to speak to you, Mr. Duterte. I'm speaking French, but you are receiving interpretation of what I'm saying in English. I understand that you are at ease in the English language, and that the interview yesterday at the detention center was conducted in English, and that you did not deem it necessary to request interpretation into any other language during this interview. This said, I would like firstly to confirm your identity. Could you provide us with your full names, please? Young Rodrigo Roa Duterte. That's my first middle name is Roa. The surname is Duterte. Ginapamangkot kag gina-confirm nga ang ara sa video link kamo si former President Rodrigo What Duterte. is your date of birth? Again, Can we request that the question be repeated? I don't think he heard it. Thank you. Repetition from the English booth. What is your date of birth? Yes, thank you very much, Counsel. I was asking quite simply of Mr. Duterte what his full names were, and then I subsequently asked him what his date of birth was and what his place of birth is. Is that all right, Counsel? Yes. Of course, I do. My birth month day is March 28, 1945. I was born in the province of Leyte in the Philippines. Merci beaucoup. Thank you very much. As a preliminary point. Very well. Thank you, Mr. Duterte. As a preliminary point, it is useful to clarify the nature and limited scope of this first appearance hearing. Today's hearing is neither the start of the trial, nor is it a confirmation of charges hearing. During today's hearing, no evidence will be collected or presented, and the issues of Mr. Duterte's guilt or innocence will therefore not be addressed. In accordance with Article 61 of the Rome Statute, the Court's founding treaty, and Rule 1211 of the Rules of Procedure and Evidence, the main purpose of this initial appearance is to answer 3 questions. Firstly, the Chamber must ensure that the person who was the subject of the arrest warrant has been informed of the crimes of which he is accused. Second, the Chamber must ensure that this person has been informed of his rights as recognized by the Rome Statute. Third, the Chamber must set a date on which it intends to hold a confirmation of charges hearing. The Chamber notes that your counsel, Mr. Duterte, filed 2 motions, one in relation with today's hearing, and you may be aware that these 2 motions have not been accepted by the Chamber because of the nature of today's hearing. No further discussion on the matter is necessary during this hearing because, as I said at an earlier stage, the aim of this hearing today is to introduce the parties and to ascertain the charges and to set a date for the confirmation of charges hearing at a later stage.
With regard to the first point, I recall that Mr. Duterte has received a copy of the warrant for his arrest and that a redacted version of the prosecutor's application for the issuance of the warrant of arrest is public. I will now ask the court officer to read the charges against him. The charges will be read in English. Please, over to you, Madam Courtroom Officer. Thank you, Madam President. Your Honours. On 7 March 2025, pre-trial Chamber 1 concluded that there were reasonable grounds to believe that Mr. Duterte is criminally responsible pursuant to Article 25(3)(a) of the Rome Statute as an alleged indirect co-perpetrator for the crime against humanity of murder pursuant to Article 7(1)(a) of the statute as follows. A. Murder of at least 19 persons, allegedly drug pushers or thieves, killed by members of the Davao Death Squad in various locations in or around Davao City, Philippines between 2011 and 2016. B. Murder of at least 24 persons, allegedly criminals, such as drug pushers or thieves or drug users, killed by or under the supervision of members of the Philippines law enforcement, sometimes with the assistance of persons who were not part of the police, at various locations in the Philippines between 2016 and 2019. Merci beaucoup, Madame. Thank you, Madam Courtroom Officer. Mr. Duterte, I'm not going to ask you to stand up because I know your condition, so I'm going to allow you to remain seated. You have just heard the reading of the charges, which are in accordance with the content of the arrest warrant you received. This means that you have been informed of the crimes of which you are accused. And this concludes the examination of the first point mentioned above. I will now turn to the second point, which concerns your rights as a suspect before this court. I will summarize some of these rights, which are of particular importance at this stage of the proceedings. Those rights are as follows. You can benefit from the assistance free of charge of a competent interpreter and benefit from the necessary translations to meet the requirements of fairness. You have the right to have the time and facilities necessary to prepare your defense and to communicate freely and confidentially with the counsel of your choice. You have the right to remain silent, and you cannot be forced to testify against yourself or to confess guilt. You can also make statements in your defense without taking an oath. In addition to any other disclosure provided for in the statute, the prosecutor must disclose to you, as soon as practicable, evidence in his possession or at his disposal that shows or tends to show your innocence or to mitigate your guilt, or that could undermine the credibility of the evidence against you. At the confirmation of charges hearing, you can contest the charges, challenge the evidence presented by the prosecutor, and present evidence. There will be no trial if the charges are not confirmed or if the proceedings against you are completed. You have the possibility to make an application for interim release pending trial. And finally, Mr. Duterte, you have the right to be informed as soon as possible and in detail of the nature, cause, and content of the Nagapamati ka mga katropa sa pag-replay naton sa pre-trial conference number 1 kontra kay former President Rodrigo Duterte. We're listening, ma'am. We're listening. Nagambal si Attorney Salvador Vidal, ang legal counsel ni former President Duterte. Manifestation on the circumstances behind
the delivery of Mr. Duterte in this chamber. Oui, Maître, je dois d'abord demander... Gina-interpret, abe kay si Judge Motok, isa That's part ka of the procedure. French. And as we've said since the very outset, I need to ask Mr. Duterte himself to make observations as to the condition of his surrender to the court and the conditions of his detention at the detention facility of the court since his arrival. If he can please tell us these details. Thank you. Can I... Oui, Maître. Oui. Presiding Judge, yes, Counsel. Please. 2 days ago, the whole world has witnessed the degrading fashion in which a former president of a sovereign country was bundled into a private aircraft and summarily transported to The Hague. To us lawyers, this would be called an extrajudicial rendition. To the less legally inclined, it was a pure and simple kidnapping. My client was denied all access to the legal recourse in the country of his citizenship, and this all in the nature of political score settling. Two troubled entities struck an unlikely alliance. An incumbent president who wished to neutralize and choke the legacy of my client and his daughter on the other hand, and a troubled legal institution subject to delegitimization and desperate for a price cuts and a legal show today on the other hand. With this in mind, it is not surprising that my client was abducted from his country. ICC private jets do not drop out of the thin air. That jet which received my client was coordinated in advance. The UAE is not a state party to the ICC and has no obligation to cooperate with the court. Yet my client sat in transit in that country for more than 5 hours. I invite the registry's representative to present today in court to explain to the judges exactly how they believe this transfer was anything other than a gross abuse of process. Given the precipitous arrival of my client, an elderly man with debilitating medical issues, hard of hearing and poor of sight, he was taken to a hospital for observation. Only this morning have I met him for the first time with less than an hour to discuss legal issues. I have not been able to present him with a hard copy of the arrest warrant because we were not supplied with such. I have not even been able to explain to him what the prosecution requested when seeking the issuance of the arrest warrant. This is because the chamber only established a redacted version of the prosecution request last night. Other than to identify himself, my client is not able to contribute anything to this hearing. Most importantly, he is not able even to tell you that he has been informed of the charges as contained in the arrest warrant for a reason more pertinent to which I alluded in my written request to this honorable pre-trial chamber this morning, and which is confidential in nature. Accordingly, I repeat my respectful request, which was rejected this morning, to postpone the substantive aspect of this hearing to the next week, when I will have the opportunity to sit with my client and to explain to him what a confirmation hearing is and what the disclosure is and how the prosecution alleges that he committed crimes.
I thank the court for its attention and regret to say that I do not have instructions to continue my submission any further today. Thank you. Nagapamati kang makabinan sa pre-trial chamber conference sa International Criminal Court batok kay former President Rodrigo Duterte. Nabatian niya bago lang among abogado nga si Attorney Salvador Mijaldilla. I believe that the Judge Motok ang presiding judge sang ICC. Specific measures with regard to his health situation, and I note that subsequent to his arrest and when he arrived at the detention center, the court's doctor was of the opinion that you were fully mentally aware and fit, and that you have undergone further checks and tests at the detention facility. And when you broached health matters, that's saying that you were not able to come to the hearing, the doctors who consulted with you were of the opinion that Mr. Duterte was not in a position to come to the hearing physically, but that if he gave a written permission, he would be able to take part via video link. Now, that is with regard to the health matters that you just mentioned. They are very important, especially concerning the matter of age. Now, with regard to the rights of Mr. Duterte, we have before us the registrar's or the registry's report that says that Mr. Duterte has been informed of his rights, including Articles 66 and 67 of the Rome Statute, and that that he is aware of his rights and that he is also aware of the charges against him. We have before us the report of the registry saying that he was also aware of the warrant of arrest in the English language and that he is very well versed in the English language. Once again, you have the possibility of these charges being read in English, which was the case today. I have read to you in the French language the rights that he has, Mr. Duterte, before this court, and I'd like to specify once again that this is an initial hearing in order for Mr. Duterte to be aware of his rights and the charges against him. And then there will be a full procedure that will unfurl leading up to the confirmation of charges that will enable Mr. Duterte to raise all the matters that you have just raised with regard to the warrant of arrest, with regard to the crimes committed, with regards to the charges and any other matters associated with his arrest, and the matters of jurisdiction of the court. You have the opportunity to do this throughout these proceedings leading up to the actual confirmation of charges hearing. Now, counsel, with regard to your request for another hearing to be held next week, well, your initial request, that was, this was not accepted by the court. Now, you have seen the two decisions of the court that have been disclosed to you, and you are aware of the fact that these two decisions were refused. And this is by dint of the fact that this first initial appearance hearing does not need much preparation, as I have said to you on a number of occasions. I am now going to move on to the third stage, which is to set the date for the confirmation of charges hearing. After assessing all factors, including the need for the parties and participants to adequately prepare, as well as Mr. Duterte's rights, including his right to be tried within a reasonable time, the date for the commencement of the confirmation of charges hearing is September the 23rd, 2025. I would add that in accordance with Rule 1217 of the Rules of Procedure and Evidence, this date may be postponed by the Chamber depending on the progress of the proceedings, either on its own motion or at the request of the prosecutor or the defence.
Before concluding Nagapamati ka mga this kabayan hearing, I would kay like to Judge inform Motok, the parties ang of the next presiding judge sa proceedings. International Criminal Court sa Pretrial Chamber Conference kontraya kay former President Rodrigo Duterte. Of the rules of procedure and evidence, the Chamber holds status conferences to ensure a small exchange Okay, of so mo na information. schedule mga kabayan sa September 23, sining katuig ang confirmation sa charges against kay former President Rodrigo Duterte. So ning ginambal ni Attorney Michel Dia nga siya tiwala kami sa chance nga nakakita gani sa warrant of arrest. Kung wala man niya ma-appraise gani siya sang kinamatarong kami isa sa mga pamangkot sang isa sa mga rights nga ginatumod sa Rome Statute nga before i-aresto ang isa ka tawo santo sa gipagwa nga warrant of arrest sang International Criminal Court, dapat i-appraise siya sa ikinimatarong. Basahan siya sa iyang charges base iya sa warrant of arrest. Suno iya sa report, suno kay Judge Motok nga base sa report sang registry o kon registrar nga si former President Rodrigo Duterte ana appraise sa iya kinimatarong. Nabagin basahan ini pagi sa English. Sa bagod sila mga kabanan, wala makatambong si former President Rodrigo Duterte sa sinanabitan nga hearing kagin schedule sa September 23. Sa sinang September 23 nga hearing, pwede maka-file sa isa ka petition ang akusado sa interim release o kon ang inisyatibo temporaryo nga release sa kustodiya sang International Criminal Court. Bato na kita kay Bano kung anong mga pamatbat ang desisyon sinama kabanan sang International Criminal Court Judges mga kaabyanan. Ang oras 3 sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 5:28 na. Exciting Pilipinas! Exciting Pilipinas! Wala kita makabalan sa panahon diri sa aton nga pamangagad sa Exciting Pilipinas. Bantayan dugang sining mga development gyapon diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Aton lang mabilin sa aton nga matipamati sa aton nga mga sa aton sining nga viewers and listeners. Good morning kay Ma'am Nelia Cordova. Good morning. Ngayon di kita magpadala sa emosyon naton. Magpabiling kita makabanan nga mangin matawhay kag magpabiling kita nga aligmat sa aton nga palibot. Hindi kita magpadaso sa mga ginabasa naton kay kadamo sang fake news. Dapat ka mangin matag aton nga pananawan sa ginabasa naton kag mangin open-minded kita sa tanan-tanan nga bagay kay kadamo sa bong sa guluwa nga mga fake news. Maginom kita sang Vision X Plus. Kaya ang Vision X Plus para sa nga lutein, beta-carotene, vitamin E, kag zeaxanthin. Para sa mga balatian nga glaucoma, katarata, pitiridium, kag boron ng pananawan, alam mo na yan. Vision X Plus, ang emno naton para sigurado nga masanag nga aton pananawan sa mga bagay kag mga idabasa naton paagi sa social media. Ang oras alas 5:30 na. Happy trip sa first batch sang mga magapadulong sa Palawan sa tanan nga mga personal sang XFM Philippines. Good luck sa inyo. Maapas lang kami. Second batch ka man katupang John Re. Sige, second batch kita, tanan-tanan. Ang first batch, maghahalin diri 16. Magabalik sila sa 19. Kami naman niya sa April 6 to 9. Thank you again kay Dr. Rebelito Oy, kag kay Ma'am Olivine Oy, kay kamay Ma'am Milona sa pag-facilitate sila makabanan. Another privilege para sa mga personnel sang XFM Philippines. Sa atong katuran din aton pakalipatan sa pag-inom sang Turbo Dietary Supplement for Men. Ano man na matabo, basta importante lipay si Mr. kag si Mrs. Mag-inom kita makabanan sang Turbo Dietary Supplement for Men. Gamitan in 30 minutos antes malabing-labing kay Mrs. Magtumar sang isa kapsula sigurado nga mas manami ka bako na aton nga relasyon. Kay man solid ka kung nakaturbo ka, makabulig pa sa 6 Life ninyo nga mag-asawa. Turbo Dietary Supplement for Men.
Thank you, Gid. Standby na makabadan sa The Secrets of Health kag ang Express Balita Weekend Edition. Ang exciting Pilipinas bugilogin dulong sa inyo sang Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Santon Plus Gold Herbal Capsule Premium Retrieve Vision X Plus, kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM Radio Patrol Iloilo, ako si Katropang FEBE Board Tibor Morales, ang katropa mo. Mga katropa, exciting dito!